Vibes wng phaijing khe chwng important nailaino sujaknani bagwi o jaga borok rikha. Atta district wngbai je borok oro phunugwi rikha, vibes wngwi ko naidi. Atta district wngbai je borok oro phunugwi rikha thai tei salmari bwrwirokni tei chwlarokni o jaga thai phunugwi rikha. Phaidi hwnkhe chwng nailaino bwswk bwswk date o sunani kwlai. Vibes wng hwnkhe borok oro tei kaisa important sao, jodi no thairok swlaijak hwnkhe eba salmarirok swlaijak hwnkhe borokni website tongo, tripurapolice.gov.in, o jaga thangwi naimani borokni jodi swlai khe hwnkhe o jaga naimani hinwi borok saka. Hwnkhe vibes wng iko mo wngkha khe sunani date. Obo khai sunani thai. Vibes wng South district ni hwnkhe Hichichera Santi Bazar o nwng ma sujaknai, 17, 18 January wngnai bwrwirokni bagwi, chwlarokni bagwi hwnkhe 19, 22 January wngnai. Hwnkhe Gumoti district ni hwnkhe Chanbari ground o ma sujaknai bwrwirokni bagwi hwnkhe 24, 25, chwlarokni hwnkhe 27, 29 wngnai. Hwnkhe Sipahijola district ni hwnkhe Biswabang Gujong High School o wngnai 31 January, 1 February wngnai, tei chwlarokni bagwi hwnkhe 2, 5 February wngnai. Hwnkhe vibes wng chini West Tripura ni hwnkhe Agartala ni hwnkhe AD Nagar ground o wngnai 7, 8 February 2022 wngnai bwrwirokni bagwi hwnkhe, chwlarokni bagwi hwnkhe 8, 9 February wngnai. Hwnkhe vibes wng Khowai district ni hwnkhe o jaga o Ramchandra Ghat Colony JB School o wngnai, 14, 15 wngnai. Bwrwirokni bagwi hwnkhe khe, hwnkhe chwlarokni bagwi hwnkhe 18, 16 February wngnai. Hwnkhe Khowai Ambassa district ni hwnkhe khe vibes wng o jaga Higher Secondary School ground Ambassa o wngnai, 21, 22 February wngnai. Chwlarokni hwnkhe khe o jaga o 23, 25 February wngnai. Vibes wng o jaga 7 number naidi, Unakoti district ni hwnkhe khe Papiachera High School ground Kumarghat o wngnai. Omo khe bwrwirokni hwnkhe khe 18 February, 1 March wngnai. Arpore chwlarokni khe 2, 4 March 2022 wngnai. Vibes wng o jaga North district ni hwnkhe khe Physical Education Centre Panisagar ground o wngnai, 7, 8 wngnai bwrwirokni bagwi, chwlarokni bagwi hwnkhe 9, 11 March wngnai. Hwnkhe vibes wng norok saimankha. Hwnkhe vibes wng o jaga jodi sujakna thangphuru tei saka original document ma tlangnai tei self attested riwi khlai nwng tubuna nangnai. O je sujakna phuru tam tam nangnai je Aadhaar card, PAN card bai eba voter ID card jesphano kaisa nwng tlang nangnai. Arpore age proof ma tlangnai, arpore rwngmari eba nini qualification certificate ma tlangnai, ST SC certificate ma tlangnai. Hwnkhe jodi chakri khainai rok khe no objection certificate ma tubunai. Hwnkhe jodi bwrwirokni bagwi hwnkhe khe borok jodi sak kupulung wngkha khe borok self declaration ma rwnai hinwi saka, hwnkhe SP rok wngkha khe borokni rijak service certificate ma tubunai, home guard rokni bagwi hwnkhe borok bo service je rijak tongmani service certificate ma tubunai hinwi saka, hwnkhe ad hoc rokni bo hwnkhe bongno bo sajakha. Bongni borok seplaijakmani dagimung bwlai ma tubunai hinwi saka borokni je chakri thangmani. Hwnkhe vibes wng naidi o jaga COVID-19 ni bo sajaka, jodi vaccine najak vaccine certificate bo nangnai hinwi saka borok o jaga o. Hwnkhe vibes wng o jaga je number saka kaisa mangpili o koimung bwlai o photo ma thepanai tei tinta application o ma rwnai hinwi borok saka. Hwnkhe vibes wng norok saimankha kaham khe clear khai. Vibes wng khai kumo khai koimung bwlai naidi appendix 1, Tripura Police ni constable chwla tei bwrwi ni bagwi koimung bwlai rijakha. Vibes wng o jaga kaham khe form fill up khaina bagwi borok saka. Vibes wng khe naidi mo bahai khe form fill up khainai. Bumung block letter ma swinai tei buphani bumung capital letter bai ma swinai. Vibes wng o jaga kaham khe norok application khaidi, village rwdi, post office rwdi, state rwdi, village, hwnkhe o jaga jotono form fill up kaham khe khlaidi, borok o jaga warning rijak tongo. Vibes wng norok kaham khe form fill up ma khlainai obono. Hwnkhe vibes wng o jaga gosimung rijak tongo, o jaga raida khaijak tongo. Jodi chaya wngkha khe obo nori rijaknai hinwi o jaga swijak, vibes wng norok kaham khe porinaidi. Eko jaga ang gosio sakao rwbaima bebak kokthum kubui kupulung tei soi, jeba mungsa kokthum tatal wngkhe ani sep naitukmano candidature nori rijaknai. Vibes wng kaham khe rijak tongo o jaga. Omoni bai norok kaham khe form fill up khlaiwi joma rwdi. Vibes wng o jaga thai jagani bumung rwdi, o jaga tei salmari rwdi, date eba nini full signature oro ma rwnai. Norok kaham khlai form fill up khlai norok joma ma rwnai. Borok date rally rijakha, norok kaham khai rwdi. Vibes wng o jaga tikna kwlaise, hwnkhe norok kisa practice khaidi, hwnkhe kisa preparation rok tondi interview rokni bagwi, hwnkhe norok tiki thangnai. Jodi nokni physical fitness kaham khe norok kunu uanna kwrwi, hwnkhe kwtal notification mana muchungkhe channel no subscribe rwdi. Aswkno jotono hambai.